Ithumwui Sunday chi ishi baptism wui kala Lord's Supper leihao khangateibingna rākākahaina ishina zatda khalei hi mathang mathang mavāla Proverbs li kātangkahaina. Achuva hāshokmi Ecclesiastes kajiwui lairik hi Proverbs wui thichang chi, chili ithumna kashukha yangngarumsa kajina. Ecclesiastes kaji sapshiwui tui hi, hiwui title hi matailāk eina Vulgate kala hika Septuagint, Latin eina Greek wui tui eina khuikashokna. Hiwui kakhalatpava preacher kajina chi. Kha hi, hiwui awui tui khani hi, Ecclesiastes kaji hi, kachiwui eina rāluikhala jiakha Greek wuiliya ecclesia jiakha ithum church liya, New Testament liya church kaji ecclesia kajina. Kaja assembly kajina, a call out people, hoshok kahai, hokazip kahai mibing kajina chi. Chieina hiwui Latin eina Greek hina matailāk eina Hebrew wui tuili khalat kakhui chiya, Hebrew tuili Kohelet chi chi. Chiwui kakhalatpa chila thāda preacher chi papamma. Kha hiya the one who calls the assembly. Mibingli kazip khavai, hokakazip papa kajina chimo. Chiwui eina hokaziplāk shichā kaji, mili pao hāshok kaji, ishiya hāshokmi chi Tangkhul tuili hākashoka kajina. Preacher kajina hipa hiya. Laga hi khipāna kapikhala jiakha Solomon, David wui naomayara, Jerusalem li okthuipana kakapina kajili, kachungkha ngayāt khangarok pukhangapā maleimana. Chieina scholars katongana hiya Solomon na kakapina kajipa chiya mayai. La matailāk eina Ecclesiastes wui lairik hili, hāshokmi hili, matailāk kahai hiwui theme hiya khikhala jiakha, aremawui arema kajina chi. Aremawui arema, aremawui arema chi kachili, zimikna shokda khalei apam, zimikna vākachu apam, zimikna kashokwui azingli khalei katonga hi, aremawui arema sāra kaji hi, Solomon awungana ningmang eina chakvālaga, lairik pālaga kahāng maningla, kha Varivarana ali mikahaiwui sāngkhamei mirin chi, ana aremana kaji hi confirm sā kajina. Maram experimental sālaga, a khalattana chili participate sāyanglaga, sāyangserlaga, akatangali aremana kaji hi rākashokna kajina. Chiwui eina hili matailāk kahai lairik hili Solomon wui attempt chiya, okathui hili zimik shokda khalei azing hili mikumo akhana Varivara mazangngasakla kharingwui kakhalat chi mashokngasakpaikhala. Kharingwui kakhalat hi Varivara mazangla okathui ramli maokthuipaikhala kaji hi ana chāngkhayangna. Laga awui ningrinpava kakhalat leingasaka. Varivara mazangla okathuili zālaga, manglaga, otram ngathalaga, ngalang zālaga, lairik pālaga, kathem thangkhamei ngasālaga, kakhalat leingasakra da hotkhanāna chimo. Chiwui struggle chi a mayuirar kajina. Hili ana aremawui arema kaji hi first chapter eina haophoklaga, kapita shumlaga, mathang mathang 11 chapter tākashung chān, awui tui matui hi ngacheihao. Kala 12 chapter hili awui conclusion pa chiya arema sāra. Kha arema makhaning akachanga, akhamang chiya mirinwui kakhalat chiya Proholi ngacheelaga, ana sāngasakngai kasā china akachangana kaji chi awui conclusion. Hili, Bible hili Solomonwui maram hi khayang tharan, rimeida, atam akhali Solomon awungawui kakashung hakkhamahā kaji ithumna Old Testament li, history li, chonthang ithumna tamngarumhaira de. Matailāk eina First King wui chapter 10 hili, Shebawui awungavana Solomon maramli shālaga, mashitsangnāmana chi, maramva sorda leira. Mi akhana hiyākha thangmeipaila, hiyākha shāngmeipaila da, Sheba awungava hina Solomonwuili rālaga, Solomonwuili rānganingki chimo. Laga awui court chili rāpamlaga, awui arrangement katonga chi, ngathor ngakar thuilaga, raobingna sheba sālaga, raobing china sari sangda khalei, table li awui officers bingna kuimareida pamda khalei, ana tui matuida khalei, ana kazipsang kahai lan katonga, awui yāmgui katonga hi yanglaga, awungava Sheba hina ali lanmang kachikat maningla masot khami chi khi hāngkhala jiakha, ya, awunga Solomon, nawui maram hi ina iramli leilakha shāhaira sāya. Mashungsāla athumna ungkahāng chi. Kha athumna ungkahāng chiya ina rākatheiwui tangkhaila makāmala mo. Laga ana khi hāngkhala jiakha, ya, nawui raobing hi, how happy your men must be, how happy your officials who continually stand before you and hear your wisdom. As, nawui ngalemli nganingching kachibing hi ringphāda leira chang. Nawui raobingna nali sheba sālaga, nana tamchitheida khalei chi ringphāda leira chang. Da awungva china chukmajui si. Laga ithumlila phaningvākha ringphāna marao silo. Kha Solomonwui research wui alungli, ana kasā khavā china yangserkha, thāda ningna chakvālaga ringphā marao kajina. Awui raobingla maringphāmana. Awui officials bingla maringphāmana. Maramva Solomonna thikahaiwui thili, anaona kakaphung tharan, Solomonli ot sāngarum kasābing china group eina rālaga anaomayarali, nashāvāna kaphung thāda maphungalu. Nashāvāna rekkakharek thāda marekkharekalu. Nashāvāwui sākashi thāda masāshialu. Chithākha nawui thi shura. Kha nashāvāwui thāra jiakha mashurmara kaji tharan, mangmukhamei anaomayarana, ishāvāwui chi khikha maningmana. Ina sāshimeikhare, ina chotmeikhada rekkharekra. Ishāvāva iwui pāng marengna, iwui kahak kapā hiya, iwui sānei rāsālaga nathumli rekkharekra kaji tharan, yamthuihailaga, sang thāda khani yamthuihailaga, sang khanimang taihailaga, china Judahwui pamthuihao thāda khani china, tharā china Israel da. Azing eina atung ngakai kahai chi chida. China kachitheipava, mikumowui thangkhamei sākashapwui alungli, mina kayākha tamsuda mathuisanglaga, experience kayākha leilaga khamathā tui matuilala, zimikwui azingli kasā saikora hiya, nana thāda kachākna, ina thāda kachākna, kachangkhatli ringkaphāva maleimana kajina. Hiwui hāshokmi hi kapiki kaji qualified kasā mi akha phālu jina kaja. Solomonwui atam eina aja rāshungda lungli, Solomonli qualified sākhamei mi malei kajida. Ana hi kapikahai hi ara zingkum 3000 langhaira da. Ithumwui vang zingkum 1000 hi kasāngkha kajilo. Hili ithumwui ngachaili awor isang eina shāni hi awor isangna arui zingkum 95 okathui kaji hi Tangkhulna khararchan sāda khalei da. Tangkhul mang maningla, Indiawui mayangnaobingnala politics li kazangabingva thāda khararchan, thāda machanda khaleina kajina. Khipāna zingkum 90 langhailaga, aruila actively politics li participate kasā kaji hiya, hi ngatei phalunga chi kaphaning jida. Masāngmala chi, awui khararchan hi hāngakha arui malaikahai kachungkha lei zangda leira. Kha makhamalai kachungkha lei jila. Zingkum 90wui alung hili. Kha zingkum 90 maningmana arui ina hāngda khalei hiya. Zingkum 3000 kākahaiwuina jina. Hiwui alung hili thāda 100 chi kachuplaga, 100 chi thumrāshi kaji hiya. Mateophut makho. Sānglāk haiko mirin hi. Chieina Solomon awung hina hili khiwui vang eina hiyākha qualified sākhala jiakha, awui atam chili ali shāngkhamei mi maleimana. Varivarawui tui thākha ali thangmeikhamei mila maleimana. Awui sāshap pangshap khamaho chi a kathā maleimana. Nava, iva, aja ithumwuili, iniwui sākashap alungli, makhangaphan mangalān kaphan kachungkha leifu kajilo. Kakahao kachungkha leifui. Kahao mamānlaga mikpi vāhao kaji kachungkha leida. Area kaikhali panglāklaga area kaikhali ngachan kahai lei jina ithumbingva. Chiwui vang eina nana masamphangrang kaji, mavāshungrang kaji, masāthuirang kaji, mavāpokrang kaji, makānganingrang kajiwui maram chili nana chukmachuda khalei hi accurate masālāk kajila. Thāda ning eina chak kavā sāra, assumption sāra kajina. Kha hili Solomonna aja hili kapida khalei kajipa hiya, arui ina hāngda khalei hiya, hi ana assume kasāmang maningmana. Kha ana experience sālaga, hiya awui autobiography na. Miwui maramli kakapi chi, ava awui maramli akhalattana kakapina da. Solomonwui diary na kajina hipa hiya. Laga awui diary ana kapida khalei hi, akhamangli area akhamangli focus masāmana. Zimik nashokda khalei azingli, samphang kapai area katonga chili, ana try sāser kajida. Ana panglāk eina sairan tālaga ot zang sāyang. Laga ana khangateiwui lairik kapāli, marmeikharna ana lairik pālaga, lairik awor hi eina awui thangkhamei chi earn sākhavai vang, panglāk eina sāyang. Laga awui wuklung hili, ana awui reason eina wuklung hili dictate sāngasaklaga, Varivarawui reveal sākhamipa chi minus sāhailaga, awui highest reasoning hili, khamong somihailaga, malip kahai, pākahaiwui mazanglākla. Ning mathingrik eina ana research sā kajina. Laga research sālaga, chiwui conclusions ya. Thāda akha sāvā, akha sāvā, akha sāvālaga akatangli, aremawui arema sāra, aremawui arema sāra kaji, ana hāngrāshung kajina. Te hiwui area chi athang Ina ishina pāshokda khalei, matailāk eina chapter 2 ina kapangkhuida khalei pava, kachungkhana yaron ngalā ngasāhaomo. Aja ithumwui ashee hi ngatarda khalei de. Aja ithumwui vision hi thāda mathinglāk kahai thāda khalei de. Aja ithum pangshap leida khalei alungli, masākharar maleiki kajida, mavāshung malei, mavāshungkharar maleiki kajida, khangacheela chiyākha maleina, mirinla ara okpaiphura kachu kachihānla kachungkha optimistic sālāk eina leida khaleiya khanuithotna chungda lei ithumwui ngachaili. Hiwui alungli, ana pessimistic sālāk eina awui tui hi, vanity of vanities, vanity of vanities. Aremwui arema, kali arema, under the sun, zimikna shokda khaleiwui azingwui aremawui arema. Laga ana matailāk eina hānghāng chi tui akhana, awui wuklung chili ana commune sāhaisa. Kaja, ning ngasalāk eina, mathinglāk eina, mathālāk eina chukmachuiya shine. Parop sop eina, thāda, ning thā mazangla matui phāphā zat phāphā kaji maningmana. Ava tamra da katamna wo. Chivang eina science wui maramli tamakha, ana chungmeida theida lei, hili yangakha. Thingnā rahāwui thingrongwui maramli yangakha, ana chungmeida thei. Vānaowui maramli yangakha, ana chungmeida thei. Khaiwui maramli hāngakha, ana chungmeida thei. Engineer kala a hi hili architect akha sāda sākakā semkakā jiakha, ana chungmeilui. Kala awui creativity hi limit malei kajila, mikumowui ning eina yangkhavā tharan. Kha matailāk eina chapter 2 hili, ana khi hāngra jiakha, ina iwui wuklung hili chukmachui, laga ina i khalattali hāngra. Khi sāra, chāng yanglu. Khi eina chāng yangsi, ringkaphā khamathān, pleasure chieina chāng yanglu, da ana hānga jida. Laga chāng khayangwui shongzali ana zatlaga, awui ningna kakahao katonga chi, awui pāng hi makhalap sānhailākmana chi. Awui ningna chukmachu kashap, awui wuklungna kakahao katonga chili pāngna sāzangngasaka chi. Ana kakahao katonga chi akhamorli sangngasaka chi. Laga chimang maningla apāngna masāchu akhamorli masanglala, mikna khangayam kaji, akhalattana arrange sākhuilaga, china awui mangāli atam kachida entertain sāngasak, sāngasak, sāngasak jilaga, mirinwui phap katā akatang hiliya, are maser. Yet when I surveyed all that my hands had done and what I had toiled to achieve, everything was meaningless, a chasing after the wind. Nothing was gained under the sun. Nana khi tongkhui leikhala? Nana zingkum 100 okthuirā kahaiwui lungli, ara ithumwui okathuiwui kazing zimik shokda khalei hi eina pāngra da chukkhamaja tharan, khi tongkakhui leikhala jina. Hiwui question hi, ina thāda iwui ningli ina chukmajalaga aja kathāli ngahānlu jina cha. Ojā long, ishāni longli ngahānna cha. Athumna ning tharlāk eina ngahānkāpaira de. Athumna sārā kahai, ringrā kahai, naola ruirāhaira, yaruila sheba sāhaira, shongfala semhaira, shimla semhaira, hili parliament la pamhaira, ramlila CM la sāhaira, kala church lila ngachonki kachungkhala ngachonrāshung kajina. Ojā kharar, ani kharar, aruiwui atam hi tharan hili Varivarana somilaga, okpailāk eina minlāk eina kapam atam hili, mirinli khi tongkhuikhala da ngahānna cha. Tuiya kachang kaji athumna hānglapai ta. Kha Solomonna kahāng pava, mirinli katong khikha malei. Okathuili sākahai ina masākhayang akhala maleimana. Aja ina sākahai hi makhaning khangateina sāluiki kajila maleimana. Mirin chi ana cycle thāda thei kajila. Ngatarlāk eina kakhalat leilaga vāthuikahai thāda mathei. Kathāda kum chi ngacheilui, kazing rolui, kazing shilui, siklui, sālui, yaolui, hatlui, pharālui, thilui, katatlui, khallui, yaosanglui, kaziplui, nganuilui, rarlui, kajiwui cycle li, mikumona zatung zatvālaga, zimik kashok ramwui, zimikwui azingli khalei hiya, kakhalat akhala maleimana, kajipa hi. Thāda Ecclesiastes hi shimli unglaga pāyangra hi. Laga kapā chitharan, ithumna chang hi phasāwui shong eina, mikumowui thangkhamei ningwui, thāda zenith ana kakashung atonli kashoklaga kapikahai lairikna da maphaningthurakha, pung apā kapai leikho. Hiwui tui hiliya ana kapila pāva mamānlaga, awui ning khangayhaoli, da kashangnao eina ringkashinao khaniwui khi ngateikhala sai. Mi akhana thangkhali kathum chi phazālaga, thilala, chi maningakha mi akhana thangkhali akhashimang phāzālaga thilala, kathi khani phāzat akha kazā eina kathum kazāwui akatang chi khi ngateikhala sai, ngalei mawonmala kajina ana kahāng pava. Funa ringlaga mikpi khavā eina, mina ringlaga mikpi khavāwui khangatei khi leikhala sai. Da ana kahāng pava, ithumli phaningungngasakva, kha ina hāngda khalei hi, zimik kashokwui azingli kahāng ko, atungli kahāng maningmana. Zimik shokda khalei hiwui horizon hiwui maktānlaga mavāla, ithumwui ningphanin hi mikumo akha sāda chungmachura jiakha, nawui lairik katam hina Solomonli machuimeiluipaimana kajinava. Nawui kashāng hina ali mamataimeiluipaimana. Mai aja ithumwui kathem hi thāda advance sālāk kahai technology hina Solomon atamli maleikasā leisālapai. Kha awui civilization atam chiliya, chuimeikap kaji invent kasāwui vang eina ringkaphā samkaphang chi Solomonna aton chili kachok kajina. Aja scientist akhali ithumna Nobel Peace Prize miakha, chi kakakhuili khayākakā ringkaphā, ningyāng khaung kaji hi Solomonwui atamli ala chuilāk eina sāda samphang papama. Kashaiwui khangamu khangayam chi, ajawui ayurna ngateilapai, awui atam ayurna pai kha, mikumo akha sāda ringlaga shaikasang mangkasangwui khangayam hi thālamo kaji hiya, awui atamli ala atonli kālāka kajina ana kahāng pava. Chieina katonga yanglaga khi khangatei leikhala sai. Manglā chi mazangni kaja, kazing kaji hi maleiluini kaja, azingli khalei katonga hi aremma sāra. Ithumli remind sākhavai lairik hi haimi kajina. Chiwui vang eina akatangli ana khi hāngla jiakha, thāda ina hāngser haira kho, hāngki kaji hāngser haira. Here is the conclusion of the matter. Ithumna chukmachuda khalei, matuida khalei katonga hiwui akatang chi hina yaronno, lairik tamda khalei nganālu. Ngalā khamathā, ngalā khamathāwui eina ningyāng ung samphangda khalei pa chi, hi nganālu hi. Yāsho, prospect leilāk kahaiya, akhamawui officer, na hi nganālu. Maramva na retire sāki kajina. Na sārki kajina. Nawui ngasām kaji atam rāki kajina. Chieina chang, amik mathāda makathei atam, ahā makapai atam, khanā mathāda mashā atam, harvā ngathor khong mashālui kaji atam, sheilaga khangamu matheilui kaji atam, kharingwui khangayam, ringkhangai, passion shimānkahai atam chi marāranglaga, yaronnaobing, ngalānaobing, nathum ringphākhuiserlu. Maramva ina ringphā yangkahaina. Ina machap yanghaira. Mayarnaowui ringkaphā kakahao angasirva iya kachungkha lei kajina. Khamang kazā chi, akha eina manglui mangluilaga boring kasā chi iwui mirin maningmana, iwui wungnaona. Iwui ngaleili samkaphang ayur katonga iwui sāra. Ina khamorli kahāng chi iwui pāngli rāsanghaira sai. Kha nganālu, kaji pava, akatang chi hina. Manu mamānlaga chang, khamanu hi zimikwui azingli manu kha kapānao thai shimo. Kachungkha pālaga awor kachungkha samkaphang hi burden ngasāthuihaowa shimo. Kazimik hiwui atung chili kānkālaga, okathui hiwui horizon chili langvālaga, "Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man." Solomon hāngda, khisāda nathum marek kajihaoda, over sālāk eina extreme sāda marekkhala sai. Khisāda mashung marong kajihaoda, khisāda extremely khamashung khangarong sāsikhala sai. Kazingrao masāreklu, ana kahāngva. Khisāda chakshi sāpaida chakshilāk eina sākhala sai. Awui tui chi chang. Varivarali katheiya mi chiya extreme kaji hi avoid sāi chi. The man who fears God will avoid all extremes. Henthui kahai chi apong chili kahen kaji hi ana hāngda mamathāmana chiyo. Kha chi phap katā chi kachin rākhala jiakha katonga hi Varivarali khangachee kala Varivarawui ningyāng khaung ot kasā kaji hi naomeikapta, chieina Solomon hi haokaphokli Varivarali ngachee sāda. Mathālāk kahai. Laga ana hāngkahai, Proverbs la, ava Psalms la awui sharuk zangda lei. Ecclesiastes la, next Sunday li ithumna tamki kaji hi, thāda mikumowui, thāda wungnao akhawui leishat, leikashiwui kathukwui khamathā chang, thāda vulgar sālāk kahai mongla express sāda lei te. Hikathā thangkhameina puikahaiya tui hāngkashok experience sā Solomon hi, ana hāngkashok katonga chi ana maringmana. Awui mangkhamu chiya. Ana tamchithei katonga chi, chiwui against li, anala ot sāsāla. Kha Varivarana chuikāngasak mamānlaga period akhali, ana consciously, ningchāng mamānlaga cho, ana khanglo, he detached God from himself. Laga khi, allow his reason to guide him. Laga khi, Varivarana reveal sākhami chi mazangla, mirin chi phāphok kaji atam kazat chi. Laga awui khangatei hi, ara 11 chapter kakā chitharan First King li ithumna theida chili, Varivarawui ningyāng makhung chi. Laga zat, zatlaga asāramli rarkahai tharanva, ava kula mahai chinda. Aphaningkhui chila. Laga ning ngatei chila. Laga ning ngateilaga hiwui tui hi ana hāngmi chila. Laga ana sākahai, record sākahai, makasāla kachungkha zanga. Hiwui Ecclesiastes li zangda khalei tuibing otsakbing hi, Varivarana ningyāng unglāk kahai otsak, ana recommend kasā, prescribe kasā ot maningmana. Kha Varivarawui manglāna kasatmilaga, mikumona Varivarali mazangla chukkhamaja khamatui otsak chi record sāngasak chila. Khipāwui vang jiakha ringda khalei, iwui vang, nawui vang. Chithākha ithumnala, zimik kashokram hili, Varivara mazangngasaklākla, nawui yarthot chi nana shimānngasakra jiakha, nawui lāthot chi chili shimānngasakra jiakha, ana kahāngva, nala hithāda aremawui arema sāra jiko. Varivarana khami ningyāng khaunga mirin hi kasāng kharingngaiakha, nganuilakha Varivarali theilu. Nana kasāna mang Varivarawui, Varivara kachangwui ningyāng khaung chi ringra jiakha ngaraifulu, rarngasakfulu. Laga aha seihailaga chang. Ngalānaoli maningchānglui, yaronlaoli maningchānglui, ara shimluili makahaolui, ngathorpilaga phasā mangasei sāthurakha, kathainao chi leilaga sāzangda ringphā, pikha pikhavāwui atam mang khangarai atam chi. Nana ngaraiakha, Varivarana sokhamiwui kasāng chi na waste sā. Chieina Solomonna kahāngpava, nathum nganuida leilakha, chukmajā ngasaklu. Ringphāngaida leilakha, kahaona puida leilakha, zālala matholuiki kasāda, zatlala mashungluiki kasāda chang. Chikathā atam chili, kachāngli kashungki kasā, shirāli vāshungki kasāda, chukmajāda khalei atamli, phaninglu. Mirinwui akachang chiya, Varivarawui azak theila awui kakhāng khanai ko. Hithāklāk eina katheibingva, Varivarawui sokhami mirin chi kasāngkha okthui jida. Tangkhul Church Delhi li kāda khaleiya, ithum katonga hi Varivarana lumashanmiakha, okpeimeiserranu, yāmeiserranu. Kha mirin hili nana okpeilala, yālāk eina miwui chānjamli yangrālala, nana zimikwui atung hili makānkāla Varivarali khangashun maleila, kapharā eina kathi chikhurwui alung hili nawui goal sālaga, nawui akatang chi sāda khalei chili thāda tangngasakakha, leikashiyabing, vanity of vanities, aremawui arema kachi hāngphunglaga, ithumla chikhur zangpai sila. Varivarana somida thangkhameiya ning chi Solomonwui eina tamkhuiranu, athei khamathei mirin chi ithum ringsersa kaji hi, achungshun ina kasat sangngaina Varivarana somiserranu.